Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí motoróm báiyain bála asó buli hoóre. Yián to ekkán Bormá zubanor DMG Media hoódde, DMG Mediar hóbor. Hás gorí DMG Mediattú te hotá bicí lamba hoiyé, añí baiththá gorí muhím hotágan onoráre buzái di, zará bami no buzó mor báiyain. Ar zará buzó onorá detail eçé fúnile buzí faribá. DMG Mediattú hoódde Amerikar maze Kula Tammakar Atuti elakar boiçókor maze de asé, Amerikaye hoiyé de Mog bagi, Mog bagi ókkol loi de asé, Rohingyar de asé, ziín giya ókkol asé, murubbi ókkol asé, itará bekkún loi Amerikaye de asé, Mog bagir loi hotábattara hoibólla, Rohingyare de asé, eçé háiddo wagaira dibolla, Arkanor zominor maze de asé, e zedún insán asé, itarare insánor nozore dekíbolla, saibólla, mani maincóre maincór nozore dekíbolla, insánore insán hísafe de asé, sai zaibolla, endilla saájjo modot goríbolla, endilla gorí Amerikaye de asé, aroz goijjé, en hoódde. Yar baade militari zalem hókumote de asé, Rohingyare jenosaid goijjé, Rohingyare de asé, háitte maijjé, toi ehóno de asé Rohingyar Arkanor maze háiddo wagaira dibar hín de asé militari hókumote bon gorí raikké. Yar baade yó háwai jaház loi de asé itará iskul wagairar maze de asé endilla militari hókumote asé bumbari ókkol gorá zari rakí diyé. Te iín de asé bekkúnor mutaallik de asé Mog bagir loi relate gorí de asé Rohingyare de asé itarar hátot dibolla ari Mogor hátot. Yar age de asé, Kula Tammakar de asé, ziba Antonio Guterres asé, iba Bangladecor maze zaiyóre de asé, ekkán hotá hoil diba, Mog bagir loi hotá hoó hoil, hoil de hotá yián ere zode. Ó dode hotá yián ere, buijjó né? Ónti gúri gari hotá ó dode yián. Toi Amerikaye de asé, beci sinta báfna gorer Rohingyalla, en hoiyóre, eçé hoiyé diba. Aró beci lamba hoiyé, añí baiththá gorí onorare hoiyé diya. Toi ehón hotá buzá foredde fura Rohingya koumottú, Mog bagir loi relate gorí de asé, Rohingyare de asé, Arkanor zomin maze Mog bagir gulam banai dibolla saádde yián, Amerikar hár hotár mani yián. Te eçé báfa sinta beci gorá foredde honó zano né, Arkanor zominor maze ze tarikot Antonio Guterres giyél, híba yé nize hoiyé, Mog bagir loi de asé, añára hotá hoiyum, boiçók goijjum, hoiyé diba, ó de hotá yián eriya. Hoi baade Amerikar torfóttu de asé, Amerikar de asé, dui nomboror kakuye unji cók, uji cók. Militari kakuye uji cók de dui nomboror iba Amerikar zaiyóre, Daktor Yunusor hókumotor matá hate iba loi de mosara gorí. Hé, itara Rakhán maze de asé adda loil, itara de asé Bangladecor maze adda loibolla buli bout itara hotábattara hoil. Yar baade bana sirif hoiyé de no, itara inti militari ókkol Amerikar zaiyóre de asé Mog bagir loi relate gorí Arkanor zominor maze itara hálot ókkol sai aiccí. Hotá muhím hotá óilde yián. Arkanor zominor maze goliyóre Mog bagir fúañti Amerikaye bekkún sai aiccí eçé. Saiyóre Amerikar hímmotor baáre ói giyé goi. Tará de uggwá koridor hoiyóre de uggwá gorí félai lagil, íba uddá tará no goré. Koridor ziba goittó lagil íba uddá no goré. Toi ehón hoódde íba yó koridor ísa goríbolla saádde. Koridor ísa goríbolla saár, lekin eçé Amerikar honó át no táibo, Amerikaye baáttu ín ende saájjo modot goríbo, en hoódde eri, yáni duniyar kanun hísabe en gorí za forer, hoó forer hísabe en hoódde eriba. Háleke Amerikar hímmotor baáre giyé goi, ó tarikor lóti Amerikaye Mog bagir fúañti zaiyóre Arkanor hálot sai aiccé, sai aiyóre Amerikaye juab di félaiye, Rohingyar murubbi ókkolore mataiyóre Amerikar maze ki hoiyé de, añára héçe tuáñrare jani mali modot gorí no faijjum, tuáñrar ham tuáñrattú gorá foribó. Baki gín añára gorí faijjum, tuáñrare háiddo wagaira di faijjum, hoil de hotá uggwá. E hotá, hotá íba. E ehóno hotá yián hoódde, Mog bagir loi hotá hoó foribó. Rohingya ókkolore Mog bagir átor maze diya foribó. Hé, Mog bagire hoódde tuáñrattú itarare insánor nozore saá foribó. Héçe Kula Tammakar de asé, háiddo wagaira foóñsaibo, militari beci zulum goijjé, ehóno zulum gorát asé, militari de asé háwai hámela ókkol gorér, iskulot óre óre, hotá hín eri dode. Ín hákikot hotá ki zane, Amerikaye les funot di dai, ói de hálot de ki Arkanor. Yián honó no hoór, yián de itarare hoi félaiye, zará Rohingya murubbi ókkol mataiyóre de asé, te hoiye Amerikaye itarare kúli eçe hotá hoi félaiye, hoilé yó itarare zeddúr hoiye eddúr honó koumor muúntu ín no hoibo, no hoiyo, buijjó né, muúmikká no hoibo. Toi ítara ki gorér honó hoibo, ítara de noiya gorí hátiyar dóijje de party tulíbolla, Arkanor maze juddo jahad goríbolla, endilla goródde óibo, endilla hóbor fa zar Rohingyar murubbi íne, ín gorí honó kessú gorí no faribó, suna gane hodún kalam fadi, ín hodún de asé unuror biyasana goillé gorí faribó, ín honó koumó sobur no goríbo, ítara noiya gorí party banai Arkanor zominor maze Mog loi lorai goríbo de yiáno no de hotá. Toi ín tará kintu tará fet falibólla tará rasta gorér deri gorók. Lekin Amerikaye hotá uáñre kiliyar gorér dóa. Tará zibá uggwá koridor goríbo hoil, yían de asé nakam ói giyé goi. Buzón né? Toi Mog bagi ókkol yíanor maze de asé naraz dehá zadde. Kiyólla Arkanor maze zedún koum asé ítarare insánor nozore saá foribó en hoidé, héçe Rohingyar mosola yían goille goi. Toi Rohingyare insánor nozore saá dóile Rohingyare hók diya foribó. Yíanor maze Mog bagi yó naraz hísabe Mog bagi yó yían kobul no gore de óibo. Toi Amerikaye de asé yían abbar loutai hoódde, Amerikaye Arkanor zominottú dái goi, zai de goi, zai hálotore saiyóre, dái zai goi baade hotá yían neelat de. Ar Tuitongi Lakangor boithokor maze Kula Tamakar hotá yían hoiyé, eçe uggwá zimmadare hoiyé en hoódde. Hotá buzón né? Mog bagi loi lettú gorí Rohingya koumore Mog bagir átor maze dibolla. Buzón né? Arekkán beci muhim hotá asé. Zeto kucíc goríbo gorók goi, Amerika óite, Kula Tamaka óite, Mog bagi óite, Rohingya refugee zodi no zai óile hone nize faribó de ekká hoó de. Hono duniyar hono takot asé né refugee re baijjai fagara dibolla? Hono dine no faribó. Etolla barbar hoódde, ó refugee ókkol, ó Rohingya maa boin ar baf báin ókkol, onorattú ekkán hotá buzá foribó de, refugee óile refugee, onorattú ekkán power asé de yían duniyar hono koumottú, hono super power ottú, hono decottú nai. Yían ki hoi fare né? Onora hókolla buli katti gorí tiyó. Onora nizor juddo jihad gorí no aní moidanot zano goillé yó, hókolla buli yóre katti gorí yóre tiyó, duniyar muúntu añára hók sára no zaiyum. Ar Mog bagir átor maze añára gulam bani no zaiyum. Añárar hók añárare yían maze diyóre, Borma ók, Mog ók, añárar hók añárare yíanttú diyóre niza foribó, duniyar muúntu saicú gorí yóre, toi añára zaiyum de. Hotá yían onorattú hoó foribó de, yían ahéri hotá. Ar bar hoóir, refugee maa boin ar baf báin ókkol, onora buzí farfan. Onorattú wokto ibá beci dhoóñr emtehánor wokto. Ibár maze onorattú ziyór maze asó, thambu óile thambu, yían tole tíyaiyóre, onorattú katti gorí hoi fara foribó de, rastar maze neeliyóre, benat dóriyóre hoi fara foribó de, añára hók sára yíanttú no zaiyum, Moge nizale nizok, military hókumote nizale nizok, Bormaye nizale nizok, NUG nizale nizok, añárar yíanttú furafuri hók zeén añárattú hári loi felaiyé, yían diyóre añára niza foribó, duniyar Kula Tamakar muúntu saicú gorí yóre. Toi añára zaiyum de. En hoiyóre onorattú katti gorí tíyai ta fari fara foribó. Tíyai fara foribó. Yían Rohingyalla kamiyab óibo de. Yían ahéri mor torfóttu message. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.